ebbè come si è ben accapato ebbè hai rompito il corno guardala invece mangiano e seminano guardala quella senza corne può vincere contro quella con le corne no e si picca no? guarda via fuori uno reggine che combinano eccomi io muoio bella siti guarda porta amaro guarda aia ti bella siti bella il genello va a dividere le caprette guarda pure Emanuele parte all'arrembaggio quando parte Emanuele è in quinta non c'è niente di fare è la fidanzata Emanuele è gelosa la protegge Emanuele via eccomi amo stamattina Emanuele va a dividere le caprette guarda